Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha illahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li ijabatil mas'ul wa li qadha'i hajatina wa li shifaa'i jami'i maradina wa li naili ilmin nafi' wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ahlihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wa ila hadrati jami' ahli al-qura wal hufad wal mufassirin wal muhaddithin wa imatil mujtahidin khususan ila hadrati Imam Yahya Syarafuddin An-Nawawi wa ila hadrati Syekh Muhammad bin Ajlan wa ila hadrati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Bapak Ibu, kita melanjutkan ngaji kitab Arba'in Nawawi, hadis nomor 15. Kemarin belum tuntas, insya Allah kita tuntaskan pada kesempatan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithu al-khamisa asyara an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis nomor 15 diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka ucapkanlah yang baik atau diem. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tetangga. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tamu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Bapak Ibu, kemarin kita sudah membahas tentang barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tetangga. Sebelumnya ucapkan yang baik atau diem. Jadi diem itu menandakan kematangan, kedewasaan manusia. Diem itu menunjukkan tentang jati diri manusia. Jadi bukan orang yang baik kalau dia itu akeh omongi. Apa meneh yen ngomongake barang sing dirungokke. Ada satu hadis di riwayat Imam Muslim disampaikan, cukup orang itu dikatakan pembohong. Jadi cukup orang itu dikatakan pembohong kalau dia itu selalu senantiasa menyampaikan apa yang dia dengar. Jadi dia tidak bisa nahan mulut, tidak bisa diem. Apapun yang dia dengar, dia sampaikan. Mestinya kan boten.
kita harus menggunakan filter, kita harus yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Mungkin kita mendengar banyak ucapan, tapi kita mengikuti yang terbaik. Jadi kemampuan diam itu, Bapak Ibu, kemampuan diam itu menjadi kemampuan yang menunjukkan kedewasaan dan kematangan manusia. Cobi Bapak Ibu, nuwun sewu nggih. Angka perceraian di Indonesia itu banyak. Setahun lebih dari 200.000 angka perceraian. Dan perceraian itu rata-rata diawali dengan cekcok. Cekcok. Nah, cekcok niku napa to? Sing siji ngomong, sing siji nyawuri. Kuwi jenenge cekcok. Bahasa Qur'ane sikok. Sikoke padu. Padu sing siji ngomong, sing siji nyawuri. Berarti kan padha-padha ora pinter ngomong. Mbok yo ngomong sing apik, yen ora meneng. Lah Pak wong aku dunek-unekke yo jengkel to. Lah yo jenengan punya keterampilan diam, itu keterampilan yang sekarang tidak dimiliki banyak orang. Akeh wong keterampilan ngomong. Berarti terampil ngomong, mboten terampil diem. Nah, ini yang mungkin hadis ini menjadi motivasi bagi kita. Kan kita udah sampaikan lah ini beberapa waktu yang lalu, sing sapa wong iman karo Allah dina akhir ya ngomong sing bener, ngomong sing apik utawa diem. Nggih, tutup dijogo. Terus yang kedua, kemarin juga sudah kita sampaikan, ini hanya flashback sedikit. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, mulyakno tetanggane. Jadi tangga niku ya dimulyakno. Yen iso dibantu ya dibantu. Kalau memang dia sakit ya kita tengok. Kalau dia butuh bantuan ya kita bantu sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Ya itulah memang yang mestinya dilakukan ketika kita bertetangga. Nah, nek kita tidak bisa bantu gimana? Ya bantu dengan doa. Kan bantuan bisa materi, bisa non materi. Tapi memang nuwun sewu nggih. Kita itu kan mungkin faham kapitalis dan materialisnya tinggi. Kita. Sehingga nek ana wong sakit diparani didongake. Aku lah butuh dongamu, aku butuh duitmu. Nah, kan kacau tuh nek ngene iki carane. Padahal ajarannya itu kon nilai lho ya, ora kon nyumbang lho. Nyumbang kuwi kan tradisi. Ndak, kita ini kan kadang mohon maaf nggih Bapak Ibu. Kan ini kritik untuk diri kita, bukan untuk orang lain. Kita ini kan kadang kan sing didelokke duit, duit dan duit. Nah napa nilai bolak-balik kanggo apa-apa, ngono dirasani. Dan orang merasa ngono kuwi dianggap ora peduli. Loh, kepedulian itu belum tentu pakai uang, belum tentu pakai harta. Makanya di sini disebut memuliakan tetangga ya jangan digambarkan kok tafsirnya jadi materialis. Kok kudune bantu ke maksudnya nggawa duit. Siapa yang mengatakan harus pakai duit? Enggak. Jadi Bapak Ibu, memang kita ini perlu pengulangan ini. Frekuensi ini sudah gegeden lah. Masalah materialis itu gegeden sebagiannya. Ya mungkin nek jenengan boten ya, tapi orang lain mungkin ada yang begitu. Nah ini Bapak Ibu, monggo lah ini kudu dikurangi. Ya, dikurangi tentang sikap-sikap seperti itu. Ya. Jadi sikap-sikap yang tidak baik. Karena kita itu kan kadang disalahpahami. Membantu itu dikira dengan hanya masalah harta dan benda saja. Jangan guys, kita bertetangga itu ya boleh mengharapkan bantuan orang lain, tapi tetap semuanya ikut aturan syariat yang ada. Ikut aturan syariat yang ada. Masalah nek wis ngomong masalah duit niku Bapak Ibu, ya kita tuliskan nggih. Masalah duit itu masalah uang nggih. Kita ya kalau kita bawa uang orang lain kita juga harus transparan.
kita harus akuntabel, kita bisa mempertanggungjawabkan, jangan ngambil yang bukan hak kita. Itu kan menjadi sangat penting. Paham-paham materialis itu kan harus dikurangi secara perlahan. Ben ojo nganti kula panjenengan niku kejebak di wilayah tersebut. Karena jadinya kemana-mana. Nek wis ora ana duwite ya dianggap ora peduli. Jadi peduli sepoke mung duit. Peduli hanya masalah duit, perhatian, doa itu tidak dihitung. Nah, ini kan tentu sudah harus kita kurangi. Oke. Sekarang kita membahas yang ketiga ini. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tamu. Muliakanlah tamu. Nah, jadi Bapak Ibu, dalam pandangan Islam itu ada yang disebut dengan ad-dhiyafah. Ad-dhiyafah niku nyuguh tamu utawa ngopeni tamu. Tokoh yang paling populer dalam hal ini adalah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tokoh yang paling terkenal berkaitan dengan masalah tamu. Nah, ini Bapak Ibu, di zaman modern kita ini juga mesti bijak dalam hal yang seperti ini. Jadi Bapak Ibu, saat ini kan mboten pati usum ya. Kula panjenengan metamu terus dikei sego. Kan ora pati usum. Saat ini kan kabeh simpel toh. Wong gawe ke wedang kadang wegah pakai banyu putih. Ndak, ini bicara tentang memuliakan ya. Kita bicara tentang ad-dhiyafah namanya. Jadi ya ndak apa-apa, begitu itu sudah bagian dari memuliakan. Tetapi ikhtiarnya itu belum maksimal. Bapak Ibu. Saat ini kan wong wegah repot toh. Akhirnya wegah repot kan dibawa kemana-mana. Simplifikasi masalah serasa repot. Kabeh yen perlu instan. Semua selesai. Jadi bicara tentang tamu kan juga begitu. Dulu Bapak Ibu, yen ana wong mantu nekake tamu to niku. Kan ndongakno. Yang namanya doa itu Bapak Ibu kan juga bicara tempat, bicara tentang situasi, bicara tentang personal dan seterusnya kan. Lah kula panjenengan sakniki nek ana wong ndongake kan ora dokoke ngomahe. Dokoke ning liyane omah. Mungkin nek jenengan duwite akeh ya ning gedung sing mewah, gedung sing bagus. Alasannya kan apa? Simple. Alasannya supaya mudah. Loh, dari sisi itu Bapak Ibu betul. Kita itu seneng sing simple, kita seneng sing mudah. Tapi omahe jenengan kan yo ora dadi tempat di mana barokah doanya kan tidak muncul. Barokah doa. Bagaimana kita di rumah ini bisa didoakan? Bagaimana kita punya rumah ini, rumah yang kedatangan apalagi tamu-tamu mulia. Dulu ada orang datang sowan kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, tolong panjenengan teng ngene kula. Betek-beteke pengen ditamoni kalih Kanjeng Nabi. Betek-beteke pengen ditamoni. Padahal tidak ada acara apa-apa. Tidak ada acara apa-apa. Yo teko. Mungkin hanya berapa menit. Hanya berapa menit. Nah, berarti kalau kita mau tamu itu kemuliaan. Sing ditamoni ya kemuliaan. Tumbuh ketemu tutup. Jenengan matamu bagian dari ziarah orang-orang baik atau kita bahasakan dengan silaturahim. Kan baik. Baik kula panjenengan adanya handphone
kemudahan di dalam berinteraksi secara daring, maka membuat kita juga malas untuk datang secara personal. Padahal di sini berarti ada satu yang hilang, namanya al-dhiyafah. Proses mulianya kedatangan tamu. Jadi nek cara agama lho Bapak Ibu, cara agama mboten cara tradisi. Cara agama wong tamu dia sendiri dapat pahala silaturahim, dapat pahala mempererat persaudaraan. Dia sendiri bawa barokah. Jadi ono tamu niku beto barokah. Siapapun dia, apa meneh wong saleh. Apa meneh wong saleh. Ini dari sisi ana tamu mara ning omahe jenengan, itu membawa berkah. Malaikat akan doakan. Dari satu sisi. Belum jenengan menambahi keberkahan dengan monggo, mempersilahkan, kemudian menjamu, memberikan yang terbaik untuk tamu. Ini barokah ketemu barokah. Tapi wis do lali, akhire omahe saiki kuwi langka gawe ruang tamu ombo tapi ora ono tamune. Sebabe tamune wis sehat lho. Ya wis ah, ngene wae, wis cukup ya video call wae ya. Kan ngoten. Nah, Bapak Ibu, ini kan kita sedang bicara tentang tamu kan? Kita bicara tentang tamu. Memang kita senang yang namanya modernisasi itu semuanya jadi simpel, orang tidak bergantung kepada orang lain. Tapi ada sisi-sisi syariat yang perlu menjadi perhatian bagi kita semua. Maka Bapak Ibu, yen iso kula jenengan ki yo paling ora yo sesasi pisan pokoke metamu. Metamu. Berarti kan silaturahim kan? Silaturahim. Entah itu ke saudara, entah itu ke orang tua, entah itu ke teman, entah itu kemana. Lho Pak wis bendino ketemu. Lho ketemu kan ning kene. Yang namanya dhiyafah kan begitu. Tamu. Karena di situ ada nilai-nilai tertentu yang tidak diberikan ketika kita tidak bertamu. Oke, itu satu poin. Yang kedua Bapak Ibu, ada cerita zaman Nabi. Jadi ini masalah tamu Bapak Ibu, masalah tamu. Jadi Rasulullah itu didatangi orang mau bertamu ke tempat Rasulullah, tapi Rasulullah tidak punya jajan, tidak punya sesuatu yang untuk dijamukan. Lalu Rasulullah menyampaikan ke khalayak, Bapak-bapak, niki kula niku gadah tamu. Tapi kula mboten saged jamu. Jenengan sinten sing saged jamune tamu kula? Rebutan kula. Nah, sing muni kula niku mboten koordinasi kalih bojone. Nah, ini. Tekan ngomah, seneng ngomong bojone, "Bu, aku nyanggupi ana tamune Rasulullah. Nah, Rasulullah tidak bisa menjamu, nanti kita jamu." Ibune ngomong, "Lho Pak, kok orang ngomong sih toh Pak? Lah piye toh? Kita hanya punya satu porsi makan. Berarti mung duwe satu porsi makan. Rencanane gemangan kita berdua." Ha terus piye iki? Wah, lah nek aku ngomong karo Rasulullah ya ora enak no. Ya terus piye? Ya udah, kita ngeleh wae. Wis sewengi, ana kebetulan itu puasa. Engko ngombe banyu wae diglonggong wae, engko kan wareg dhewe. Engko segane kuwi tamokke. Lah, leh nyuguhke piye? Leh nyuguhke piye kan angel, Pak. Nyuguhke. Engko leh nyuguhi ditutup ya. Dadi mungkin engko mangkok apa-apa sing ana tutupe. Sing ana isine keke tamune. Lah sing ora ana isine jenengan. Ngono ya. Lah engko nek pas mangan ketokno, ya engko carane to. Etok-etok lampune mati apa piye? Wis pokoke piye carane ben iso. Akhirnya betul. Orang ini menjamu tamunya, tamunya bisa kenyang. Pemilik rumahnya tidak bisa kenyang.
mangan apa ngombe banyu suwe-suwe ya mules to ya wetenge. Ya mboten ngerti niki. Habis itu malam klesak-klesik iso turu. Paginya ketemu Rasulullah. Sesudah ketemu Rasulullah besoknya, ya paginya, terus kemudian Allah membacakan ayat. Walladzina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Orang-orang hebat seperti Anda ini adalah orang-orang yang mendahulukan kepentingan orang lain walaupun dia sendiri membutuhkan. Itu dalam bahasa tasawuf namanya al-ithar. Al-ithar artinya mementingkan kepentingan orang lain daripada dirinya sendiri. Itu hanya boleh di urusan menjamu tamu. Selain itu tidak boleh. Dulu saya kan muskil membaca ayat ini kan muskil. Muskile ngeten. Lho, nek dhewe kok ndhisikake wong liya. Lah engko konteksnya begini. Konteksnya. Jenengan ning dalan ana wong ngemis. Wis 3 dina ora mangan. Terus bojone jenengan wis sedina ora mangan karo anake. Jenengan nggawa nasi bungkus 3. Ning omah ana wong 3, wong ngemise 3. Keke bojone apa keke wong ngemis ning dalan? Nah, kan susah toh. Kemuliaan kan mendahulukan orang lain kan? Mendahulukan orang lain. Tapi Bapak Ibu dalam konteks cerita yang ini, yang barusan ini, jenengan dosa kalau memberikan kepada pengemis. Lho napa dosa Pak? Sedekah kan al-ithar. Dalam ilmu tasawuf, ithar itu kan kemuliaan. Iya. Masalahnya jenengan meninggalkan kewajiban. Lah wong bojone jenengan wae anake sing dadi kewajibane panjenengan wis sedina ora mangan. Lah kok malah keke wong liya. Sing mau niku urusan tamu berarti ning omahe jenengan. Tamu kan ning omahe. Lah menggodheki tamu jenengan dianjurkan mendahulukan tamu. Makanya dulu itu nek masak kok kanggo tamu, nek kula bareng anak-anak ora entuk mangan sik. Engko nek tamune wis rampung bali, aturane gek dipangan. Kan masake pas. Masake pas maksudnya onone kuwi ngoten maksudnya. Onone kuwi ya sedite sakmono tok wis engko nek tamune wis bali, gek maem. Ya pokoke delok-delok nek nek entek ya wis bejane. Dadi kan zaman biyen kan mangan kan ya rada angel to Bapak Ibu. Jadi artinya pelajarannya bagi kita kalau itu tamu silahkan didahulukan. Tapi yen mboten tamu ya keluarga dhisik. Yen mboten tamu tetap keluarga dulu, nomor 1 keluarga. Wabda biman ta'ul. Makanya ketika kita bicara sedekah itsar itu bagus. Yen karo tamu, yen mboten karo tamu nanti dulu. Nanti dulu kita mesti harus melihat secara proporsional, secara proporsional juga secara profesional. Maka Bapak Ibu bertamulah. Nah, bertamulah ben jenengan nggawa barokah. Nek ditamoni ora usah besengat-besengut. Teko meneh. Teko meneh, apa meneh iki? Yes kula jenengan ya husnudzon jenenge tamu teko nggawa barokah. Mboten nggo barokah Pak wong kuwi mala nek tamu iki kok lha napa to. Lah niki ngetan. Paling arep utang ya ngono. Nggih. Ya meh utang meh apa sing penting tamu ya dimulyakno. Nek ora utang nageh. Nah nek nageh ya malah medeni meneh kan. Nggih. Jadi Bapak Ibu biasakan silaturahim bertamu. Denge makna silaturahim kalau sambungane kalau bertamu niku ya cara syariate niku kan kepasane niku persentasenya tidak tinggi ya. Wong silaturahim niku nyambung tali persaudaraan. Bertamu kan diafah. Tapi wong kadung kulino nek bertamu dianggap silaturahim ya anggap ae ngono. Walaupun
sisi matchingnya itu tidak begitu tinggi, ya, tidak begitu dominan antara bertamu dengan silaturahim. Ya, terus monggo yen ana tamu silahkan panjenengan mulyakan. Ya. Nah terus kapan kita memuliakan tamu, berapa hari? Tamu itu memuliakannya selama 3 hari. Oke, terus Bapak Ibu, tamu ya kudu nggawa tata. Tamu karo keluargane kok seminggu. Iku jenenge membebani. Maksimal 3 hari. Itu saja kalau kepentingannya urgent sekali. Kalau kepentingannya urgent sekali, kalau tidak urgent ya sebaiknya hanya 1 hari atau 1 waktu saja. Lah tamu sing apik niku ya ngurmati sing ngopeni, Bapak Ibu. Umpamane nggih, jenengan tamu. Umpamane jenengan punya saudara atau punya teman udah lama 10 tahun ndak ketemu, lalu jenengan ngobel, "Mas, aku meh dolan ngene jenengan." Ya wis, alhamdulillah. Ngerti toh jenengan nek kancane kuwi senengane ayam, belehke ayam. Belehke ayam, tamu jebule dheweke poso. Nah, jenengan nek tamu kok poso, seyukyanya yen disugoi, yen jenengan ngerti leh nyugoi kuwi tenanan leh napa? Leh masak, leh usaha, hormatilah yang memberi, batal no posone. Pak lha nek Bali wae piye ngono. Kan kula jenengan kan kadang nek ora pangan kene kan go mulih kan ngoten to. Nggih. Nah, ini etika bertamu nggih. Tamu niku yen ora dikongkon nggo Bali aja pernah nggawa Bali. Jadi makanan yang disediakan untuk tamu kuwi halal ning kono. Ora halal gawa mulih. Yen gawa mulih dadi halal mboten mergo disuguhno, mergo wis entuk izin. Semoga wis entuk izin. Yen jenengan pikantuk izin ya monggo. Mas, iki aku anu ketok enak tak gawane ya sak mangkoke. Padahal nek wau kaya critane kula anaknya padahal ngenteni, akan wow mana anak itu, nah, makanya tidak boleh kecuali ada ridho dari pemilik makanan. Jadi kalau kita disuguhi, Bapak Ibu, disuguhi niku kehalalane makan di tempat. Yen ajeng gawa mulih kudune izin. Ibu-ibu pernah mboten umpamane napa nika resepsi terus mulih nggembol buah umpamane. Umpamane. Lah niku entuk tapi izin sing duwe omah mesti utawa sing dipasahi. Niki kok jeruke enak men kula mundhut kalih nggih. Buta wangsul. Boleh. Kan nembung, transparan kan, cetha kan? Jadi mboten ateges, lah kan wis disuguhne Pak, ndak bisa hukumnya ndak bisa begitu. Wis disuguhke ra kanggo jenengan. Kanggo jenengan. Wong suguhan mawon Bapak Ibu, kita harus melihat namanya adat istiadat. Adat istiadat. Ngerti nek wedang iki kanggo ngombe. Ngerti kanggo ngombe. Terus gawe wiso. Gawe wiji. Yen iki isih durung dibuka, berarti kan tidak ada alasan. Nek wis dibuka berarti wis dombe sithik kan turahane kan wis ora kanggo. Nah, turahan ngeten iki uli maridohu diketahui bahwa ini kan daripada mubadir bolehlah. Tapi yang ngene buka langsung gawe wiji niku ndak boleh, izin sik. Mestine ngono. Yen gawe wiji karena peruntukannya tidak sesuai kan wong iki cetok kanggo minum kan untuk diminum. Lah kok gawe wiji. Nah, berarti kan
tidak sesuai dengan peruntukannya. Ya matamu ya ana etikane. Matamu ya ana etikane. Lah Pak nek mangan ning resepsi nganti apa nimbal ping 7 ya apa-apa niku wis disediakno. Anggap wetenge cukup kan silahkan. Sing ora entuk kuwi nggawa bali yen tanpa izin. Nggih. Jadi jangan jadi pencuri di situ. Kan nyolong dadine mulih ora kandha nggawa sing mboten entuk. Nggih. Nembung mawon kan malah apa-apa to? Isin to Pak nembung. Masa ya ndadak nembung ya. Ya memang aturannya begitu. Nek saiki ra nembung esuk nek ketemu Mbak nuwun sewu ya wingi aku pas resepsi ngene sampean ke aku nggawake anu putuku nggawake iki. Njaluk idane ya Mbak. Oh iya apa-apa, aman. Selesai kan? Tapi tetep kan kudu ana omong nih. Mboten bludas-bludus kan? Semua harus ada aturan. Maka Bapak Ibu, kita ini ya mau jadi tamu, mau jadi siapapun niku kudu transparan cetha. Ini harus kita pegang betul. Kita pegang betul. Nih, kita pegang betul. Beberapa waktu yang lalu itu saya diskusi ya tentang pengelolaan sebuah tempat lah. Jadi kita itu diskusi ngeten. Awalnya niku kan ono pitakonan. Pak saiki nek ning sekolahan utawa ning asrama utawa ning pesantren. Ning pesantren kuwi nek mlebu umpamane maem sebulan 600.000 umpamane lho, umpamane. Dengan contoh 600.000. Lah iki bocahe mulih seminggu. Iku duite dibalekke mboten? Umpamane nggih, iki putrane jenengan kan ning asrama mbayar makan 600.000 1 bulan. Terus dheweke ning omah seminggu. Mbah karena sakit, mbah karena ada kepentingan utawa setengah sasi. Ngoten niku duwite dibalekke mboten? Mboten toh? Nah, itu kan saya ditanya, nek ngono kuwi yo piye? Nah, ini yang kita sebut dengan pengelolaan yang akuntabel dan transparan. Mestine kan kudune dibalekno. Mestine. Ah, tapi kan ngangeli. Lho yen ngangeli yo diakati to sejak awal. Orang tua ketika bayar dikasih penjelasan. Bapak, Ibu, niki untuk konsumsi, untuk makan selama 1 bulan. Tapi, nah, ada klausul perjanjian. Yen putrane jenengan mboten maem. Mboten maem. Bukan karena mboten numan ya. Ora doyan, akhirnya dicikuk. Atau putrane jenengan kundul. Atau putrane jenengan ada sesuatu sehingga dia tidak makan. Akhirnya kan otomatis harusnya kami kan mengembalikan. Nah, mohon keikhlasan panjenengan agar itu diikhlaskan. Karena kami kesusahan, nek wis kadung blonjo wonge bali dan nanti akan mengacaukan sistem yang ada. Dirembuk ngono. Lah bar kula cethake ngoten, ya kudune ngono ya. Tapi kok do ora ngono. Lah nek do ora ngono kuwi apa yang terjadi dengan uang yang mestinya dikembalikan tidak dikembalikan? Kan ono akate masalah. Kabeh niku ono akate. Kalaupun kita menggunakan urf, adat istiadat, kebiasaannya kan begitu. Tetap harus ada penjelasan. Tetap harus ada pemberitahuan. Yang kedua yang kemarin ditanyakan itu masalah dipan. Anak masuk asrama, masuk pesantren, bayar uang kanggo napa niki? Kasur napa? Ya bed to bed. Nah, bayar bed sekian. Entuk bed amoh. Kan sing metu kan terus dienggo meneh. Lah kan ditakokke, "Lah aku ke tuku kok entuk amoh?" Kan posisinya kan dia masuk membeli bed 1,5 juta umpamanya. Bayarnya sekian, oke. Lah terus entuk bed amoh.
Wis statusé tuku apa nggawa WI liyane. Oh ini masih dawa. Wong nek kene ana cabange, tukune ning kene. Tapi dheke pindah ning cabang kene. Berarti dheke ora nggosok kanggo liya. Itu kan perlu diakati. Lho kabeh niku nganggo akad to Bapak Ibu. Yen ora ngati-ati, kabeh iku iso dadi mboten sae. Makanya penting akad itu penting. Ya, akad penting. Jadi seperti tadi saya contohkan mengenai metamu, ya ono akate. Yen nggawa bali, ya nembunga. Yen wau kaya niku nembunga. Makanya ya solusinya bagaimana? Infak aja. Infak. Jadi nanti kalau dia mendapatkan bekas, bed bekas dan sebagainya, yang penting ada standar kelayakannya, ya sama-sama ngerti. Nah, ini masalah duit itu pokoknya kudune hati-hati lah. Kula panjenengan aja nganti niate sae malah dadi mboten sae. Iman-iman mundak kecelik mangke wonten yaumul kiamah. Nek kecelik kan sing mesake awake dhewe. Nggih, mesake awake dhewe. Tiwas wis koso jebule Gusti Allah nganggepe malah beda. Nah, niku dinamika tentang bagaimana kita bertamu dan seterusnya. Nah, yang terakhir Bapak Ibu masih berkaitan dengan al-dhiyafah. Al-dhiyafah yang namanya bertamu, baik tamu maupun bertamu maupun menerima tamu, itu juga berlaku hukum tentang laki-laki perempuan. Jadi Bapak Ibu, kalau ada tamu non mahram, ya ajnabi, orang-orang lain, maka tetap harus dijaga etikanya. Yen ana tamu lanang ning omah ana wong wedok tok, maka itu harus dipertimbangkan betul apakah dia boleh masuk ke area rumah ataukah cukup ditemui di luar, atau cukup bagaimana sesuai dengan adat istiadat yang berlaku. Sing penting tetap wajib dijaga hubungan antara laki dan perempuan. Jadi ojo gampang nglebokke tamu yen niku lawan jenis. Jangan mudah kita dengan alasan silaturahim lalu dimasuki setan untuk mencari celah di mana di situ ada dosanya. Jadi tamu tetap kudu nganggo etika. Terus wong sing ditamoni kuwi ora mesti gelem Bapak Ibu. Nek wis totok-totok assalamualaikum ping 3 ya ora usah mubeng metu mburi terus mubeng totok-totok. Apa meneh mak bludus mlebu omahe. Kecuali nek keluarga, beda ya. Keluarga. Lah wonge memang sengaja mbukake wonge ge adus. Lah pas anu mlebu budeng pas adus metu andukan tok wong wedok sing tamu wong lanang kan bahaya nih, kaget malah tiba anduke malah kacau meneh. Nah, artinya ndak boleh kan mbok menawa karena ada apa-apa kan di dalam kita kan ndak tahu teko bludas-bludus wae. Ndak boleh, kecuali yang sudah akrab, yang sudah biasa dan memang kita sudah tahu. Itu pun tetap harus ada dijaga, etikanya tetap harus dijaga. Mau tamu assalamualaikum, ora ketemu, tunggu. Kalau mungkin dia di belakang masih ada perjalanan ke depan, assalamualaikum ditunggu sampai ping 3 mulai ora usah memaksakan di harus kadung tekan kene kayak aku lo mau tamu tekan Madura kok mung ngene kok Bali kan yo akhire maksa yo metu to ngono meneh. Sing penting etikane ping 3. Sakniki gampang dibelsik kula meh tamu. Zaman sakniki gampang kan Bapak Ibu, saya mau tamu ya nanti kalau mau tamu jam sekian, kalau kita ketemu kan enak, jadi sama-sama enak. Sing ditamoni ya longgar, sing namu ya enak.
Kalau yang ditamuni tidak mau nemui, ya jangan dipaksa. Kecuali utang ya. Nah, utang beda kan bumpet ya. Ini masalah nagih hak beda lagi. Nah, masalah nagih hak, mengambil hak itu beda lagi. Tapi kalau tamu normal, ya jangan. Jadi etika laki perempuan itu tetap harus ada batasan-batasan, physical distancing atau mungkin social distancing juga harus diperhatikan. Berkaitan dengan itu juga kalau kita bertamu, etikanya ojo nganti bludas-bludus sak penae dhewe. Oke, saya kira itu Bapak Ibu, hadis nomor 15 bagian terakhir bagian barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tamunya. Nggih, ngoten kirang langkung nyuwun pangapunten. Monggo saged dipun lajengaken tanya jawab. Terima kasih.